Ағбандағы 30-ҷы школаның пу туразы 1957 чылдох пӱдірілген, ағаа пӱӱл 60 чыл толча. Аның ох ӱчӱн пу ӱгредіг учреждениезі ӱгредіг национальный проект хоостыра тиксі тыхтағға тартылған. Городтың ӱлгӱлері орындағы ӱгредіг устанызынаң хада пірге тоғынып, хазнаның алғым программазына кіріп алғаннар. Иди школаны наачылабызарына 95 азыра миллион салковай кӧріл парған. Хорадығларның ӧӧн чардығы тыхтағға парыбызар, чардығы ӱгредіге кирек тиріглер аларына. Сағамғы туста мында тура хыры сайылча. Ӱс хадылда стенелерні чахылған иргі штукатурканаң арығлапчалар, подвалнаң спортзал алғыдылчалар. Пӱдірігҷілер мында полларны тӱсірчелер, тыхтағ иділ парза, спортзал 30 сантиметрге пӧзік пол парар. Мында пастап бетон урулар, анаң чайхалысты тохтатчаң паза спорт тиріглерні сыдызар материаллар тӧзелерлер. Ағбандағы ӱлгӱлернің сурынызынаң пӱдірігҷілер тархыннаң палғалыстығ архитектураны артыс саларлар. Кирек чахсыла парза, олар килер чылдағы 31 августта школаны тузаланысха пирібізерлер. Пӱӱнгі кӱнде мындағы ӱгренҷілер, хайзыларының саны 607 олғанға читче, городтағы ікінҷі школазар кӧзіп алғаннар. Анда оларға тыхтағ парчатхан туста иртен ир ӱгренерге килізер. Ағбандағы 30-ҷы школаны тимірчолҷыларға 1926 чылдох пӱдір пиргеннер. Ағас турада ол тустағы палаларға 1939 чылға теере ӱгренерге киліскен. Соонаң школаны пу орынзар кӧзірібіскеннер. Че кірпістіг ӱс хадылығ тура 1957 чылда ла чидінгеннер. Анаң пеер килкім тыхтағ тоғыстары мында апарылбааннар. Таныхтир кирек, пу школада ӱгретчі полып Совет Союзының матыры Павел Фомич Попов тоғынған. Ол ханнығ чаада 1944 чылда чуртазын пир салған. Ағаа мында хумартхы чарды хазылған. Хайзын тыхтағ тузында сурыбызып, чыындызар хайраллирға апарыбысханнар.